Dan untuk makluman negara-negara jiran, mulai esok 6 Disember 2024, kami rakyat Malaysia tidak lagi guna frasa "jom pergi sarapan". Tidak, kami dah tukar kepada "jom semarakkan warisan bangsa". Lagi-lagi Malaysia mencatatkan rekor yang luar biasa, mendapat penghargaan dunia. Roti canai, nasi lemak, tosai, budaya sarapan pagi Malaysia diiktiraf UNESCO. Wow, luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Semoga sehat selalu. Di video kali ini Bang Toha akan mereaksi berita yang begitu sangat luar biasa dari negara tetangga kita, yaitu Malaysia. Mendapat penghargaan dari UNESCO sarapan paginya, seperti roti canai, minum teh tarik. Keren ya, negara tetangga kita yang satu ini makanan-makanannya itu mendunia. Di video saya yang beberapa bulan lalu, saya sering mengatakan Malaysia merupakan salah satu di antara pusat makanan yang ada di seluruh dunia. Itu bukan hanya sekedar cakap saja sahabatku semua, tetapi saya juga melihat sendiri secara langsung bahwa aneka jenis makanan di Malaysia berbagai dari penjuru dunia, semuanya itu serba ada. Dan yang membuat saya kagum, pedagang-pedagang kaki lima ya kalau di Indonesia menyebutnya, atau pedagang-pedagang kecil yang berada di tepi jalan di Malaysia sering mendapat penghargaan Michelin Star. Bayangkan, penghargaan ini bukan kaleng-kaleng loh. Untuk mendapat penghargaan Michelin Star itu butuh beberapa tinjauan, kebersihan, keunikan rasa, kemudian juga dari segi kreativitas. Namun di Malaysia, para penjual makanan meskipun jualannya kecil-kecilan, tetapi begitu memiliki daya tarik tersendiri bagi pelancong daripada luar negara. Maka tak heran kalau Malaysia mendapat perhatian dunia. Dan Malaysia baru-baru ini mendapat pengiktirafan daripada UNESCO untuk budaya sarapan pagi negara, termasuk roti canai, nasi lemak, dan tosai yang dimasukkan dalam senarai perwakilan warisan budaya tidak ketara kemanusiaan. Pengiktirafan ini diumumkan pada sesi ke-19 Jawatan Kuasa Perlindungan Warisan Budaya Tidak Ketara di Paraguay pada 2 hingga 7 Desember 2024. Menurut Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Motak, budaya sarapan di Malaysia mencerminkan keharmonian dan inclusivity dalam masyarakat berbilang kaum. Ini diharapkan dapat merangsang usaha pemeliharaan budaya dan kerjasama antar bangsa dengan tanggung jawab turut dipikul oleh masyarakat. Maaf ya, kalau Bang Toha itu kalau membawakan pembicaraan agak terbelit-belit, soalnya Bang Toha ini memiliki itu ya, kekurangan dalam istilahnya kalau menyebutkan sesuatu itu tidak fasih. Ya tolong dimaafin. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. Keren ya, luar biasa. Sarapan pagi di Malaysia diiktiraf menjadi salah satu budaya yang begitu sangat luar biasa, dan ini diakui oleh UNESCO. Wow. Lalu bagaimana komentar daripada sahabat-sahabat kita yang ada di Malaysia? Yuk kita reaction videonya bersama-sama. Sekali lagi sahabatku semua, video ini sebagai bentuk informasi dan hiburan. Dan untuk makluman negara-negara jiran, mulai esok 6 Disember 2024, kami rakyat Malaysia tidak lagi guna frasa "jom pergi sarapan". Tidak, kami dah tukar kepada "jom semarakkan warisan bangsa". Sebab UNESCO telah memutuskan sarapan kita sebagai warisan budaya tidak ketara. Jadi adakah kita boleh buat langkah yang sama? Tak kala UNESCO iktiraf batik Indonesia, ada yang melarang kita mendakap batik kerana kononnya batik milik mereka. Jika begitu, wajarkah kita berkata kepada mereka, mulai esok kalian dilarang bersarapan kerana sarapan telah menjadi milik Malaysia? Tidak. Kerana itu video sebelum ni saya tekankan, UNESCO iktiraf batik Indonesia milik Indonesia, bukan batik milik Indonesia. Bermakna UNESCO mengakui kewujudan batik di Malaysia, Thailand, China, begitu juga kita. Breakfast culture in Malaysia. I see no objections. Adopted. UNESCO iktiraf sarapan Malaysia milik Malaysia, bukan sarapan milik Malaysia. Baca betul-betul, kerana itu saya selalu berpesan. Pandang setiap kata dengan mata, kerana takut tersalah tafsir hingga perahu kasih kita karam di lautan perselisihan. Ingat, tujuan UNESCO bukan untuk kita mendabik dada itu ini milik kita, tidak.
Sebaliknya, untuk anak cucu kita agar mereka tahu setiap budaya perlu disiram dan dijaga. Setiap budaya sebagai alat penyatuan kita. Tak perlu mendabik dada. Respect, Kerana Mas. kalau yang pipit sama pipit, yang enggang sama enggang, tapi bersatu, berteduh di pohon yang sama juga. Budaya sarapan Malaysia telah pun diiktiraf oleh UNESCO dan perkara ini telah dimaklumkan sendiri oleh Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC yang memaklumkan bahawa budaya sarapan dekat Malaysia telah pun mendapat pengiktirafan oleh Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ataupun UNESCO, dan MOTEC berkata perkara ini telah pun diumumkan pada sesi ke-19 Jawatan Kuasa antara kerajaan untuk pemeliharaan warisan budaya tidak ketara ataupun IGC ICH yang berlangsung di Ascension Paraguay dari 2 hingga 7 Disember. Dan menerusi kenyataan MOTEC hari ini, mereka berkata Badan Penilaian memutuskan bahawa budaya sarapan dekat Malaysia telah pun memenuhi semua kriteria yang digariskan oleh Konvensyen Melindungi Warisan Budaya Tidak Ketara 2003 UNESCO. Mari kita berikan tepukan yang Tahniah Mas, tahniah. Syabas. Kita nak berterima kasih lah juga kepada rakyat-rakyat yang telah pun membudayakan sarapan pagi di Malaysia ini. Kita memang kaya dengan menu-menu sarapan pagi. Kita ada nasi lemak, kita ada roti canai, kita ada apa lagi, cicong fan dan pelbagai lagi. Dan makanan ini sendiri telah menyatukan kita sebagai rakyat Malaysia. Jadi dengan pengiktirafan ini kita boleh ambilnya satu kebanggaan lah untuk kita di rakyat Malaysia ini. Dan saya nak juga bacakan dalam kenyataan MOTEC pada hari ini juga, mereka berkata budaya sarapan dekat Malaysia ini telah pun mencerminkan kepelbagaian budaya, keharmonian, penglibatan dan penerimaan masyarakat pelbagai etnik di Malaysia, dan ianya merupakan elemen warisan kebudayaan tidak ketara yang selari dengan kriteria UNESCO yang akan memberi impak dalam hubungan sosial masyarakat serta mencerminkan kekuatan dalaman Malaysia sebagai sebuah negara yang berbilang kaum. Jadi sama-samalah kita bangga dengan pengiktirafan ini, dan kita harapkan bukan sarapan pagi sahaja yang dapat diangkat Malaysia sebagai satu perkara satu budaya. Kita harapkan banyak lagi kegiatan-kegiatan lain seperti acara-acara lain yang dapat membantu memberi pengiktirafan kepada Malaysia sebagai negara yang berbilang kaum ini. Ini dia asal-usul nasi lemak. Nak tahu, ambil tahu. Tahukah anda, nasi lemak pernah diiktiraf sebagai makanan paling sihat oleh 10 buah negara di dunia oleh majalah Time pada tahun 2016. Pada tahun 2019, seorang doktor kardiologi daripada Jepun pernah membentangkan nasi lemak sebagai salah satu daripada 10 sarapan pagi tersihat di dunia. Jadi, dari mana asal-usul nasi lemak ni? Menurut cerita rakyat, nasi lemak dikaitkan dengan sebuah keluarga pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, di mana seorang ibu yang bernama Si Kuntum dan anaknya bernama Sri. Diceritakan saat ibunya keluar bekerja sebagai tukang urut, tinggallah Sri keseorangan di rumah. Akibat kebosanan, Sri mencuba resepi baru dengan memasukkan lengkuas dan daun pandan ke dalam nasi yang ditanak. Sewaktu Sri menanak nasi, tanpa sengaja Sri terlanggar santan. Santan tersebut masuk ke dalam nasi. Apabila ibunya pulang, ibunya merasa nasi yang dimasak. Disebabkan rasa nasi lain daripada yang lain, ibunya bertanya kepada Sri, "Apa yang kau masak ni nak?" Sri pun menjawab, "Nasi lemak." Ibunya bertanya berkali-kali, tetapi tetap jawapan yang sama. Begitulah menurut cerita rakyat. Orang dahulu nasi lemak dimakan pada waktu pagi sebelum mereka bekerja di ladang atau bersawah padi. Kini, nasi lemak menjadi santapan kegemaran rakyat Malaysia. Apa-apa pun, makan nasi lemak dengan teh tarik, memang padu. Mantap Mas. Siapa kat sini peminat nasi lemak? Sila munculkan diri di ruang komen. Nah, itulah sahabat-sahabatku semua, budaya sarapan pagi di Malaysia mendapat penghargaan UNESCO, luar biasa dan keren ya. Dan saya juga ingin berpesan terhadap sahabat-sahabatku semua, kita harus terus memelihara budaya kita masing-masing ya. Teruntuk sahabatku daripada Indonesia, kita jangan sibuk
Kita jangan sibuk klaim sana sini, Rio, sehingga menimbulkan perselisihan. Sedikit-sedikit dikaitkan dengan Malaysia. Wah, Malaysia klaim ini, Malaysia klaim itu. Pada faktanya, Malaysia tak perlu klaim sana sini, tetapi dunia mengakui bahwa budaya di Malaysia begitu sangat luar biasa. Dari segi makanannya, bahkan sarapan paginya mendapat penghargaan UNESCO. Dan pesan saya ya, kalau dari segi pandangan saya, ini pesan saya teruntuk sahabat-sahabatku semua. Lebih baik kita benar-benar melestarikan tradisi budaya kita masing-masing, ya kan. Kita jangan sampai istilahnya apa ya, saling berselisih di media sosial, tapi kita sendiri tidak melestarikan budaya kita. Itu kan sangat disayangkan ya. Jadi lebih baik fokus ke budaya kita, lestarikan agar dunia melihat bahwa ini loh budaya orang Indonesia. Begitu ya. Dan tahniah untuk Malaysia yang telah mendapat penghargaan yang begitu sangat luar biasa dari UNESCO. Dan teruntuk sahabat-sahabatku dari Malaysia maupun dari Indonesia, ini bukan tentang video perbandingan, bukan ya. Tolong harap-harap sahabatku, kalau menonton video ini jangan disalah artikan. Tetapi apa yang positif dari kedua negara Indonesia dan Malaysia patut kita perlu contohinya. Kira-kira seperti itu, dan tak perlu untuk sibuk mengeklaim sana sini, ya kan? Kita lestarikan budaya kita, sahabatku semua. Teruntuk sahabat-sahabatku daripada Indonesia, jangan saling menuding-tuding, kemudian berselisih di media sosial dan tidak ada habisnya, ya. Jadi harapan saya dengan adanya video ini kita bisa saling lebih dewasa, saling menghargai satu sama lain. Oh, di Indonesia juga kaya budaya, tetapi kadang-kadang kita lupa melestarikannya. Kira-kira seperti itu. Oke, langsung kita lanjut ke video berikutnya. Seperti apa sih makanan-makanan di Malaysia yang begitu sangat mendunia? Hari ini kita kembali dengan Hari Nasi Lemak 2024 di Road to UNESCO. Kami berada di Subang Park. Hari ini last day untuk try the best nasi lemak in town. Kita bawa 5 legend, kita bawa roti canai dan teh tarik daripada Hamidia dan juga daripada Frita sekali. Semua legend last day untuk kita try hari ini. Nombor 1 kita orang ada nasi lemak angah. Nasi lemak angah ni best sebab dia punya nasi dia memang diinfuse dengan pandan. Memang tu banyak crowd favorite. Nombor 2 kita orang ada nasi lemak Ujang Corner. Ujang Corner ni memang legend lah. Dia memang hero dekat Gombak. Dia punya sambal sotong dia memang macam jelly. Memang best. Daripada mereka yang tak tahu, sebenarnya nasi lemak Tandan adalah the OG. The OG tu sebab dia orang actually start berniaga since 1948. Dia ada first yang berniaga di Kuala Lumpur dan ada sampai sekarang. So kalau nak tahu taste orang lama, di situlah dia. Okey, so nombor 4. Ini orang muda, baru start viral. Takkan tak kenal tu, nasi lemak burung hantu. Kita bawalah dia sebab dia crowd favorite untuk orang muda. Kan? Nasi lemak burung hantu yang ada di PJ, korang akan tahu jalan 223. Kami bawakan nasi lemak panas suri jalan 223. Yang itu ayam dia best. Tapi yang best dekat nasi lemak suri ni, dia punya sambal dia bersih. Dan juga kita tak lupakan Frita sebagai salah satu peniaga yang terbesar di Malaysia. Tapi mereka ada kedai mamak juga. Dan so dia orang datang hari ini sebagai buat roti canai dan teh tarik dan juga Hamidia. Kenapa nasi lemak, roti canai dan teh tarik? Sebab Malaysia 2 tahun lepas kita submit kepada UNESCO untuk menjadikan Malaysian breakfast culture ataupun makanan sarapan pagi Malaysia sebagai UNESCO Heritage. Dan di dalam itu kita usulkan nasi lemak, teh tarik dan roti canai sebagai makanan warisan untuk Malaysian breakfast. Mana kita ada 3 ni hari ini. Makanan sarapan pagi Malaysia, Malaysia 2 tahun lepas sebagai budaya warisan UNESCO untuk menjadikan Malaysian breakfast culture ataupun makanan sarapan pagi Malaysia sebagai UNESCO Heritage. Dan di dalam itu kita usulkan nasi lemak, teh tarik dan roti canai sebagai makanan warisan. Nasi lemak angah kan yang pandan individu je kan. Cuba tengok view dia orang. Memang panjang berjela-jela. Dekat sini yang sedap dia punya nasi lemak yang hijau tu, yang pandan tu. Campur dengan dia punya kerang dia buat macam ni. Wow. Memang okey. Nasi yang best kat sini, saya suka dia punya sambal sotong dan dia punya sambal biasa dia. Roti canai ya Allah. Tarik sebab dia macam roti canai, dia ada buat roti telur. Wow. Punya sambal sotong dia
macam jelly. Memang sedap. Untuk orang Gombak tahu, dia punya sambal paru dia best. Oh. Third generation Yes. Third generation. So, itulah sikit apa yang sedap. Lauk biasa lagi orang iaitu sambal sotong dengan sambal baru memang best. Wow. Dia bawa nasi lemak juga, tapi dia macam nasi kandar sikit, tapi dia bawa nasi lemak dengan lauk kandar. Kan, yang kat sini kita buat yang Nasi lemak lauk kandar. Roti canai. Oh, roti canai ya Allah, enak ini. Sarapan pagi. Kat nasi lemak burung hantu ni, apa yang sedap of course is the ayam goreng. Oh, ayam goreng. Nasi lemak dengan ayam goreng. Ini juga viral di Indonesia loh, nasi lemak burung hantu. Dia pakai basmati rice, only one. Para pelancong juga dibuat shock dengan rasanya ketika sampai di Malaysia. Lemak panas suri 223 kan. Saya nak cakap pasal suri ni pun saya dah berpeluh dah ni, sebab kalau makan sambal dia memang pedas berdesik. Oh, Kita support local brand kan, so local brand kita masuklah dengan just locally sebagai kita kan cuba nasi lemak, so kita makan beras, makan rice kan. Ini dah dia just brand. Congratulations, Malaysia. Roti canai just became a #1 bread in the world. Oh, nomor 1 di dunia. Roti canainya, sarapan paginya pun juga nomor 1. Wow. Roti canai is a very special and definitely one of my favorite breads as well. It's made out of flour, water and eggs. And its dough, it's first stretched in a special process which requires a skill, and it's hypnotizing to watch. Then it's folded multiple times to create a few layers that are crunchy on the outside and soft, chewy on the inside. The best breads list showcases 50 breads from many countries, including France, China, Vietnam, India, Turkey, and Italy, which holds in total 7 spots with various types of breads. Malaysian roti canai received 4.9 rating, and it's closely followed by Colombian pan de bono. There are various ways of eating roti canai, with egg, with condensed milk, sardines, and even with Milo. I like it traditional with 3 types of curry that are perfect topping for this humble, affordable, yet luxurious in taste bread. I just had mine in Telita, which makes it consistently harganya juga murah yummy. meriah. I'm so happy and proud that this bread got the recognition it deserves. What is your favorite way to eat roti canai, and when was the last time you had it? Yang ini roti canai sarang burung, ada telurnya. Mungkin karena ada telurnya dinamakan roti canai sarang burung. Lihat, tengah-tengahnya dikasih telur. Sarang burung ayam elang. Oh, ada ayamnya. Ya Allah, ini enak banget dan pastinya bawang, is it? yummy. Bawang jeruk. Wah, ada cheese-nya pula ya. Ya Allah, ini benar-benar kombinasi yang begitu sangat-sangat luar biasa. Wow. Pakai sambal, ada cheese, beraneka jenis sos. Ini benar-benar nyami, enak banget. Tidak bisa dinafikan. Makanan di Malaysia memang begitu sangat-sangat enak-enak, sedap-sedap. Maka tak heran kalau Malaysia mendapat penghargaan makanan Malaysia yang terbaik di dunia. Sarapan paginya diiktiraf oleh UNESCO. Keren. Assalamualaikum, Dik. Bagi akak roti canai sarang burung 1. Okay. Dan biasanya roti canai sarang burung itu dijual saat pagi-pagi ya. Jadi untuk sahabat-sahabatku daripada Indonesia, mungkin kalau mau makan sarapan pagi roti canai sarang burung, sila datang pagi-pagi. Ini sedap pastinya ya kan? Ini roti sarang burung ni. Ini sarang burung. Jadi nanti kita nak buat tambahan. Dah lama ke adik baca Nebawati ni? Lama dah. Saya daripada darjah 6. Sekarang saya 19. Daripada darjah 6? Siapa yang ajar adik Nebawati ni? Roti ni saya belajar dengan kakak saya. Tapi kakak saya tu belajar dengan ayah saya. Oh. Belajar dari akaknya belajar dari ayahnya. Di usia waktu darjah 6 sudah belajar menebar roti canai. Sekarang ini 1000 lebih lah. 1000 lebih sehari? Tapi saya tak tebas seorang lah. 1000 lebih. Wow. Kita semua boleh tebas. Oh, okey.
Meskipun jualannya di tepi jalan, tetapi kita bisa melihat sendiri jualannya begitu sangat kemas, bersih, sehingga orang yang datang pun tidak ragu-ragu, sahabatku semua. Roti sarang burung. Berapa ringgit? RM4. RM4 atau setara Rp12.000. Murah banget loh. Terbaik untuk akaknya. Meskipun beliau di usia masih kanak-kanak ya, tetapi sudah belajar membuat roti canai. Dan ini nampaknya murtabak ya, atau roti isi, sahabatku semua. Murtabak ya. Kalau di Indonesia disebut martabak. Kalau di Malaysia murtabak. Kalau martabak Indonesia kan digoreng garing, tetapi kalau di Malaysia mirip-mirip roti canai tapi ada isinya. Oh, harganya RM4. Ya Allah, murah meriah, patut ramai. Terbaik kakaknya, semoga jualannya laris manis. Roti canai Abah. Silakan singgah, sahabatku semua. Nah, itulah sahabat-sahabatku semua, berbagai aneka jenis makanan di Malaysia yang mendunia. Di antaranya nasi lemak, roti canai, teh tariknya yang begitu sangat luar biasa, mendapat penghargaan daripada UNESCO. Dan roti canai yang ada di Malaysia itu juga merupakan salah satu menjadi perburuan para pelancong yang datang ke Malaysia. Pasti dibuat penasaran dengan roti canainya. Cukup dengan makanan Malaysia saja. Malaysia begitu sangat mendunia. Dengan adanya penghargaan daripada UNESCO tentang makanan Malaysia, sarapan paginya, tentunya ini juga memiliki keuntungan besar bagi Malaysia. Karena bisa mendatangkan berbagai pelancong daripada seluruh dunia. Oke, cukup sampai di sini dulu videonya. Semoga video ini juga bisa memberikan informasi dan hiburan buat para sahabatku semua yang suka dengan videonya Bang Toha channel Mersing, reaction video tentang makanan Malaysia, makanan Indonesia. Silakan tekan tombol subscribe-nya dan bagikan ke sahabat-sahabat Anda semua. Dan mudah-mudahan sahabatku juga terhibur, mendapat informasi yang bermanfaat daripada videonya Bang Toha Mersing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.